seo ar pár arás a ríiste agus fáilte arás rót a hiamas. Tá muid go bheith caint anis fá scéala scríú tú hennig amach sílam bhfuil de réir an nGaeilge se tugamsa an 2006 Dioscó Dé. Agus tá mé garc ar an blorba an seo agus déir sé scéal gra agus scéal fuatha. Well, could more a guest. There's a thin line between love and hate. She screw on Tuirc sin inniadú a bheith an san Tuirc. An sna blianttí sin ag dearú an héad seacáte begrathla le mé héana agus má bhean chéile an saoirú a caiithú ag teagas Bhéarla ag gampa saoirí in san Tuirc. Tharla gromid in ar gcónaí in Glasgow in Alban agus ní raibh fanaring teachtarás gohéireann ar íon tairí tharla gró na casmartí a gáil ag drom crí agus bhí cuma grúma go leor an tíras bhí muid smaitiú go tíon á féidir lein an saoirú a chaithú áite gin eile. So bhí muid cuartú in san Guardian ar an bhhairt bhí a gcónaí postaní an de múnteirí Bhéarla mar hanga actrana agus tharla sé go bhfuirmuid post ag obair ag gampa saoirí cos cósta in san Tuirc. Campa inta mór a bhíú an bhíú beidir cericéad dalta an agin éon amháin agus trochan ó daithid múnteirí ó ahan cairn den dóin. Na daoine a bhí i mmonan chuair sa hiig siad go mbeidh nar a bhiú on received pronunciation a hagus donna páiste because bhí sin acu ar Scoil ar aon cuma áta mar rud é gur landal siad riú a London nó mála cléan nó éon áiteile go mbeidh siad ag caint leis na Cockneys agus leis na Geordies agus leis na Jackeens agus gur Bhéarla de heis ag an eile a bhíú a gceist. So bhí siad inta cinse go mé múnteirí an ó ahan cairn den dóin, so bhí Americánaí, bhí daoine as Canada as an Astral, as an Saoile Nua. Agus, so bhí comhráite aonta agin agus chuirmid éithne ar gcíní mar is léir ó ahan cairn den dóin, chuideach go bhí siad óg Mic Léinn Ollscoile a bhí antú, daoine eile bhí siad 3 score bliain d'aois, daoine ró taithí síl acu ar an taistil agus ar an teagasc. Bhíú chuig cuasa ciiciise an ahan tairí fuaimid vísa 3V dag sin gró 10 seachtain na ibre i gceist agus 3V in dhé sin le bheith ag taistil thart ar fud na Tuirce agus tá córas inta mai bosanní in san tír agus bhí siad inta sír agus bhí an lóistíní inta sír agus bhí an irid sin rudaí le feiceal in san éid gur thugmaid an gceann den éid céithe mar rá agus bhí na daoine inta cardúil bhí siad a gcónaí inta garach i géirí cuidiúthirtúin. So thumaid a ráis blian in ní bliana sílim gur caiimiid 8 nó 9 saoirú ar fad in san Tuirc agus fiúháin en sna bliantí dearannathe thugmaid ar 9 óg linn hiag an cuasa ní rúiseach beidir blian d'aois nó 2 blian d'aois agus ar éis bhí siad inta sásta an leanú óga eiceil agus chuir siad fáilte mór rimpi. Ach an scéal héin in san leor se Dioscó Dé buineann se leis an bhliain 1999. No, bhí muidne an bhliain sin agus a céadród a Harlan sin go raibh orú gréine an. Tá agad tháinig sca an ghealaí trasna é na gréine. Agus ná níor dalú go thomlan é ach beidir gur dalú an 3 ceathrúcaid den ghrian. Agus bhí sianta spéisiúil. A cha deacrat a bhí agin ná go raibh cericéad dalta páistí óga po dégóirí agus bhí siad a ligige géirí an tintas seo a eiceil agus mar is ódait ní hocalat ní chódait arc go ddíra ar an ghrian.
So bhí agus ní ró teacht na spéclaí spéisialta. So smuinte meidir seo go dtí a chóir duine anú agus bhí smuoinú iontach ag duine bháin fuair se scahan agus rinne se an Cruinne a helgú bhla eile. So hí na páistí le ar an talú agus an rim leis an Cruinne ag iad ag féchins ar an bhla seo agus bhí íhá na gréine le feiceil agus ag émocht de réir chéile mar a bhag an dheala na háartar. So bhí sin ionta spéisiúil agus bhí sé spéisiúil go mbeidh gur iris a fuair ná bhí an lá jazz geal go fáil ach dúiris a fuair agus thosaí na feithidí ihe ag teach amá agus thosaí na héanathe ag canú agus héil siad gur an níornón an. Ach an sin sé lá in dhé sin, bhí sin gohíntaach agus baléirú é sin ar cuacht an nádúr mas mailead. A sé lá in dhé sin a lár na híthe thar le crí talún. Agus barod uafasach é seo, is tílim gur mariú harfa 10,000 duine in san Tuirc in san chrí talún sin. Now bhí muidne sáil se golóir san a rómuid, bhí muidne ceire scór míle ó chrílar an chatha ach mar sin héin na buncaní a bhí agin bhí siad san ag bogú an san ihe agus hit cúpla pís a pláster an nuas ón tíleil. Agus bhí sinnta spéisiúil ar bhela hamháin na héireanní a bhí ar an cuasa héil siad san gur taifse a bhí an gur sin a rud a cúis leis na sasannaí héil siad gur gadaí a bhí an, a bhí den éigen a bhí géirí breisiú as dátharú. So léirann si sin an sochaí as a dánig duine agus ar nóin páistí na Tuirce hiag siad go ddíire go dtí bhí an nó begrach leo drillena chréthe talún na dhéanamh ar Scoil agus chodal siad san amí thug siad na tochtaí amachas as na bothógaí agus ar fá trí na Carolinaí sin chodal siad san amí ar a néir. Now, tesagad mar bhúnseirí is minic gnabartar leat go bhfuil tú in loco parentis, go bhfuil tú in áit na dismóirí agus sin mar a bhímuid an uair sin because ní ró na páistí ábalta scarch guhan a chur ar na tismóirí a bhí fad na Tuirce, ní ró na tismóirí ábalta go le deanghfuil leis na páistí. So mar sin de bégan dúine seaasú is deá agus 8 hóirt dífa agus ar ealacht ná bí buartha bé war dismóirí ceart go leor tá sibh slán sáhailte san áitiúil sibh agus ar áhairí an tíl sin mar a hála sé. Ach mar is léir ón leor sin is tá thuí in na rudí sin comór sin a bhaim orm because bhí muidne in san dóin beag seo a bhí cruichte agin in san campus áirí seo bhí muidne hílmuid grúmuid I gceannas ar an áit seo bhí na páistí fhí stúr agin bhí gacrod agríthe agin bhí ammantí le géamach le haid béiltí le haid ranganí le haid sport le haid dásaí an san ihe ach go toban hála an rud seo a léirí chuacht an nádar agus a hanrod as a rocht agus bégan túin ahhaach nu bhí dhéanú ar ró ar siúlagin in san áit leis na páistí sin. Just leis an blurba nuair a léimé sin a dgan tú híl mé gur beidir an mistéir nó húdonat atá na dgan tú. Ach is léir gur ón churamach atágad ar an Scoil tá runndíhar de cheartainne níl me caintfá runndíhar atá cruthí ag daoine ach runndíhar a bhain leis a Dúlra agus ggóil sin an agus nuair a deirú gur nGaeilge nach san naomh sé a dgan tú ag an náam sin bhí achan ceanal rafla gáil hartfa go dé bhí gáil a tuiteam amach in san bhílís nua. So sin an ceanal cúlra atá a dgan tú gáil well nuair a bhí tú chur síos an sin ar go dé an ceanal libre bhí ar siúil chuir sé go ddíireach an Gaeltacht
a gafne dúsa diggin tú. Agus tá me smuitiú na rudí a lig rud as an chotin scarpi a bheith ag an Gaeltacht don do scolarí cearca leor ach an sin leis an cinál an timpplacht a bhí an maidir leis le teacht na mílíse úre leis an chirí talú agus an sin leis an orú gréine diggin tú. Caithí gur am ínta cariach a bhí an ag an am sin. Rud eile dúirtún sin an caithí gurú na húnéirí a bhí ar an Scoil. Caithí gurú siad fad réircach mar dúirtú gurú tú de chonaí in Glasgow agus ar náide is mór an difer idir Bhéarla Glasgow agus bhfuil fiú amháin an seo aganne ar náide. Agus na daoine eile a bhí as na náisiúnaile a bhí ag múnú in san éid. Agus hílma gurú se nuair a thóg tú ceist an chultúrin sin fá nuair nach rós ag daine a bí go dé a hitteach agus gurú ar náide ar bisrú go héan óginn fá go dé a bhí an agus an go dé fuairchúiseachas a bhain leis na sasannaí gur híl sé gurú daine teat isteach le sin rud thuan rud chomór sin a bhaim mar bhí taithegam ó bheith obair in san Gaeltacht agus teas agat gur eisberis faoi leihe sin go háirí ag muintir na carach daine ag teacht ó bhfuil fearstin a go bála clia a gulga tíar conal a gul amach an áireann nó ranna fearstin a bháit mar sin agus tá sin an tíordrach agus na daine agus an séalahín ag na daine san Gaeltacht sin sin go mór a bhaim ar aine a thuí chun na Gaeltachta. Agus bhí leagan amach an lé go ddíireach mar an ggéirne sin céadú a choréntas orm agus in amtí Jeremsa an taon Jeffrey a bhí ar an Gaeltacht agus an Tuirc ná an aimseir gur an gríon ag sculptú na glách an tamar fad. Agus mar dúirt me bhí rangan an ar maidin agus na sport tar éis am loin agus an sin ag dasan san ihe. Agus bhí an foiineh céarna sin teas agad nar tá na cénta páiste agad in san éon áiteháin iad a ligar sire, iad a lig sir beidir don céadúr. Tá siad neamhspla ar na tiismóirí don chéadúr agus féin siad, buan siad nar a tin saltas an rud agus féin siad blas agus ceapan siad ar nó sin buntaist a bhainean le cuasa ar bíd an tais seo. Cé acu nGaeilge nó campa soccer nó campa bíbla ceapan na páistí gur bé an táhar a spragan iad ach ar bhealach is sé an eispeiris an chuasa ar fad a dhéanaan an waithis má hen siad ar chuasa mar sin tagann siad a bhile agus iad báil leis an áhar. So na páistí óga seo in san Tuirc a bhí ag fóil an Bhéarla thuis na bhile bhí siad inta sásta leis na múintirí leis an Teanga gnearn siad nirid sin dulchan cin gnearn siad an irid sin cairde. Agus luítú go maiid an dearcú cultúra agus sóisialt agus politiúil ag an am sin bhí muintir na Tuirce ag ddíriú i dtrón i Eorpa. Bhí sé ag dúil le bhfuilreacht a áil in Aontas na Eorpa. Agus an san córas idithas a bhí acu an tam sin, ba grathló blian amháin a ghlachu idir an bhunscoil agus an bhanscoil. Bhí an barna sin agus ní dhearann siad in san bhliain sin ach Bhéarla, matematica agus Turkish. So dóis bhí páistí ag teachtáganne agus iad éon bhliain déag díis agus Scoil an Bhéarla acu. Ach de raibh mar a hiigim le bliantí baga nuas ó tharla gur dúiltíú don Tuirc
golas jahant in Aintas Europa gur thug siad cúil leis an córas sin agus ní haggis gétar an Bhéarla an dói céarna agus tá an tíar imi a dróile agus is mór an truéis sin. TM yoga. Well, just bhí me ag smuitiú a d'igan tú an defer a bhí idir an córas a bhí agad sa Tuirc agus a Gaeltacht náide gur ó dóin bag de bhór go chéan cruithe agah a d'igan tú. Agus in sa Gaeltacht tá an saoil an bí muid gcónaí smuitiú gur a bhí an Gaeltacht sin an áit an a lóra nachan na Gaelic go mín siad ag daus a d'igan tú an nós Gaelach bíon sean nós acu agus tá so go ní mar sin atá anis go háirithe nuair a chuaim a héin an na Gaeltachta na blianta fádó hain a d'igan tú in sna seascadí. Bhí sé rudbag defriúil níró arid sin telefíse níró na máin a gcucht ná mar atá sé anis sé d'igan tú. Ach tá sé deacar áram a d'igan tú a haulú go deacu leat do chuid dón bag dóhar go chéan a chruthúin sin. Agus mar gheallar sin náide nílas agam an bhfuil Turkish de réir cosú leat a níró an Turkish an Teanga agat sola deahí tú an. Níró agus níró ceadag an Turkish a lórt leis na páiste bhí sé géireacht a réist Bhéarla ar fad a bheith i réim tíhastí den campa ar nóid nuair a thumaid amach heag na sráidhwailte in acadúla bégan doin Turkish a lórt mar níró Bhéarla ag mór an daoine tíomhaí a duna páistí manachmacha seo is daag bhí ag freastal ar an chuirsa. Bhí me ag smuitiú go leiscail héimeis bhí me smuitiú fásta d'igan tú fá an dóid in a ró go dtí mar churas me seo. Bhí nuair a bhí tú nuair a luí tú in sin an dóid a deachí an Tuirc a dús buire i drá an Bhéarla agus i drá na Eorpa agus an sin a Jimmy bhuaí a d'igan tú. Ach ar náide maidir leis an stair a bhain leis an tír héin, bhí buint a gcónaí nó bhí bagrál ó mo chuid léhireachta tuigim gur an Tuirc cinál idir gá mhórainn gur cos amháin in san Eorp agus cos eile in san Ais ag aici mar hir. Agus ar náide chathair Constantine sin ba rud mhór sin fásta, so is dóigh gur an dá rud sin a gcónaí a d'igan tú cléanú i drá amháin ag an iarthar aganne agus an sin an treo eile ag an orthar fásta. Tá sin fíor is fearlam sa arc ar mar gruthead idir an dá mhór rin seachas ní scilt atá gceist ach gorát sé gur an dá chultúr agus an dá spirid mas maiile i teach le chéile agus iad a bhascú bonus na níní muidne i caid leo ní hocail atará gur Muslimí ceart creidmhacha a bhí an tú a bhhailart chuid mhór acu beidir náró increidiú faoi léthe acu bhí cultúr agus creidiú cultúra a bhí acu seachas ní rois é goilthe an másc a haníine nó éon mud mar sin. Bhí siad ag caiithú teitsinní, bhí siad ag ggóil betailte agus mar sin de but a rís sin an lucht an bhean acma a bhí ag teacht an cuasa seo. Mind you, bhí siad ag teacht ó ahan charn den Tuirc agus sin bhd a chorintas mhór áring bhí páistí beaga beidir 10 mbliain d'aois ag teacht thugging leohéin choú ar bus iad ar an tíú eile an Tuirc agus cai siad beidir 20 uair a cloig ar was ag teacht an campa seo agus nuair a churmaid ceist ar daoine eile
Dar siad óil an dearcú tugging an san Tuirc ver hí duine éigen ara don na páistí. A bháilir ar fada de bhhair a bheith waginne, bheith an leisc oring páistí chur ar bhas leohéin ach an dearcú bhí acu ó nó cynneoid duine éigen súil ar an fáiste. Well, híl me sé gur nis beidir ghfuil mé léo bariat in sa scéal héin na d'igan tú ach híl me gur ó beidir nGaeilge in san chreidú mar cinndas na téimi a bhí in san scéal a héin nuair a arcmuid ar an character Malik agus coideile na Sasannaí a d'igan tú agus bhí mé déanú níl sé scrífa go bhistú agus beidir nachfuil mo chud léirát a gceart a bhí me sé den bhfuil gur Muslimach a bhí an Malik ach gur Sasannach a bhí anna d'igan tú ó hiú an chultarde agus an sin gurú an cenal drach áras ar ghaoine eile as an chultar agus as an tír chéarna ar de bhhair an creidú a bhí aige. Sinné, tegan muidinis is da rud a dogtar fre Islamachas ar. Ach bin an céadúr a casú arinne é sin. Ní roiin choramachaging ar sin. Ní roi saging cénsáis duine a bhí an san character sin. Dar linne Sasannach eile. Ní roi san ceachú bhain sin leis na Hindús nó leis na Muslimí nó na Trabhag. Níl mé deanú a d'igan tú gur duine fear teigimid gur character atá na d'igan tú ach ar náide tá an téama sin ag golar ré agus caí gur thugtú sin fáidir tú héin d'igan tú insan. Bhí aontas oring nuair a tháinig muid cé có tóca as a bhí chuid den na Sasannaí cé goró siad có-fre Islamach sin agus bhí muid car ceiste cotí go dtáine siad chun na Tuirce mar sin. Ach caideach bhí siad áhfuil goró siad a mú ar na mission, bhí siad a géirí an Tuirc a ahrú go Bhéarla, bhí siad có tóca leis an rud. Agus mar hapla bhíú an Dioscó ar siúlagan san ihe agus begrachlainn idir ceol na Tuirce agus ceol Bhéarla a henim. Agus bhí siad ar aníar cór go mé ceol Tuirce chun seo. Bhí siad aontaid caideach mar chuir sé aontas oring. Agus do bhharúil an ar bhain sin leis an dóin bag seo a bhí cruúthaithe ag na húinéirí a d'igan tú nach ró an cultúr tíomh mhaith gur rud achtaranach cé gur tíomhstíad an tír a bhí sé. Tíre sin é bhí gro siad a géirí sa a Sasan bheag a chothú ar a crothú tíomhstíad an Tuirc mar chéad céim ar an tír a fád ahrú. Bhí sé anhaisteach. Bhí muidir an sin cinse ar bhaile leis na páistí le chuidú a thuirtas na páistí na scrúdaithe nó an san saoil cos bhí muidir bhach leis an Teangachas. Bhí muid sásta Bhéarla hagas de mar rud ag ró teanga eile agin bheach muid sásta sinna hagas. Ní ró muid géirí iad a chontú. Agus ceapan lam ban amháin bhí sí golasте i másc agus ní ró orthaíoch bikini agus nuair a chorú stop le hí dúirt sí ó but I'm British. Níor hiig sí gur bhain i gró sí i ddír eile ná gur bhain na rialaithe sin le ahandanna. Agus dúharúil an raid isteach in Westminster Cathedral in bikini? Well, chans na ráhús is sin a rud. So bhí na ceistení, na ceflinn sí cultúrtha sin. Bhí siad níos lime beidir a mhaon sa Tuirc ná mar a bheith siad in nGaeilteacht tíar chonal ach bhí cuid na ceistení céarna an. Cuid na daine a héan chun na Gaelteachta tá siad an ar bhaithe le sira, tá siad an ar bhaithe leis an crack. Cuideala tá siad a géirí níor bhaidló iridas focail amháin Bhéarla a cleistal ó winter na héite tá dearcú aislinga acu ar winter na Gaelteacht agus ceapan siad gur córdóibh fós a bheith ina gcónaí a dtíthe bag a ceantaí an ascail a glanna níor chóir go mé ó telefís acu níor chóir go mé siad ag canú a Bhéarla. So bhí me géirí cud na ceistení sin i chéirú trí
lensa na Tuirce mas maith. Well, ná sé an rud stáid síránaí fa seannalig gur bé ó hiú star na Tuirce de gur an pléanú sin an na gcónaí ó hiú star na tíre de I drá an íthir seachas a bheith ag garcha gcónaí ar an uirthir. Cé gur ggóil an dáchuid ag teatla chéile mar a dúirt tú gur Constantinople nó bí me smuitiú diggin tú Hanamhain ó hiú an chreidiú diggin tú ach tá creidiú na Christi creidmhatha insan uirthir an sin fásta chomáid leis an Islám. So tá an dá rud sin an agus ó hiú na tíre de ní ecan tú sin mar an tír heile is bug an taí atágamsa witir Islám ach bhí mé uair amháine diggin tú bhí mé uair amháine in Morocco diggin tú agus cuid den rudaí a léimé an san scéalainn sin agus thug siad an eispire sin a bhí agamsa ó hiú an chultúir de diggin tú a bhí go thomlan difriúil ón rud a bhí me sé cé gur na Francaí in Morocco le fada diggin tú hí cenal de hí an dá rud an fásta ach sílam a diggin tú gur cléanú níos bhí siad níos baúla in san Tuirc darlum ná mar ró na Harabí leis na Francaí a diggin tú in Morocco. Jearing gwn an ceart agat an sin is dói mar a dorma bhí an chahar mór Istanbul bhí sé cosfu le Cross Valley bhí a daine gcóna ag teachtas ag gemacht bhí pobl Júdach an sanáid bhí pobl Christithe bhí na Hislami na Muslimi agus bhí si a lig masci le chéile agus bhí na Teangaí masca le chéile an san tíir sin chomáid bíú ar ói céimeid a adhhail go ró nar a Bhéarla an réabhlóid Ataturk go ró sé inta garú agus gur mariú na mílte gréagach mar hampla agus gur díbrú éid san amás as an tír agus an rud a Bhéarla de lucht na Arménia agus an rud a Bhéarla de lucht le Arménia mar hampla so níl an Tuirc sír ó lucht ná bhfuil a ag an am céarna ó híomh an chultúir de ag an am ar ó muidne an bhí oscailteacht agus bhí na daine inta fisra bhí sé digad í fáil amá go dé an dearcú bhí agin go dé an chreidiú bhí agin agus go dé an leagan amach a bhí ar an sochaí agus ar an filleteacht inéan agus sasan. Well, ag an am sin go ddíireach iné an chéad chugú damda diggin tú bhí cuidmhór hí náisiú na gruthún sin agus ar náide chuí muir na hhéireann ag Paris ach níhuair siad an tantas a cai gur ó rudéigen ar siúla diggin tú in san Tuirc hí siad san ar hiú na Gearmáine in san chéad chugú damda hepárthú in san chugú sin na diggin tú agus is deachar stáithe fisa bheith againn go dé mar a chuid na rudí sin a le go bhhaim ar Cruinne agus tá méid smuitiúnis ar stáithe níor chár peisiróga chur ar a diggin tú ach nuair a tí daoine ghfuil achan rud golan na níadan agus tá sin ar náide tá buint ag sin fásta in san scéal leis an Ucraine agus an Crítalú agus nach bhfuil an duine ag gceannas mar is ceart ar achan rud agus is stáithe go maineann sin fásta leis na rudaí a heitimach tíomsaíthe an dóinmheg
den dóinbeg seo bhí cruithe tiomsaíthe den Scoil. Tá sin a gceist cinse ar nó mas a cant ar an chéad cogu dóin do táú ar nó tá ceangal áirithe a gin héin leis an rutim nuair smuitiimiid ar an Dardanelles agus in inis celan tá ceantar a dogtar na Dardanelles orthú bhíon airid sin Saidirí daoine tháinig go bhile ón Tuirc ina gcónaí in san éit sin. Tá a go rivan chogu bhí impiriúlacht ag muintir na Tuirce a thuí go fada leis an Philistine agus leis an Égypt agus an rud a bhí fága acu inné chogáil faras ní roiánna cinnal romp stéite bhí acu. So bégan dífa iad hen rud ag an nua a chruthú le féin winín agus le féin bheas a léirú agus thug Ataturk an stadis sin dífa rinne sin mar hampla an Teanga ahrúcha dúir in áit an abitur Arabatha úsid a thocra siad ar an abitur Róhanach úsid. Rud a bhíon a chaidú agin agus muidir siúlthart bhí muid abalta na cóthraí boithre a léú agus anim na hana sráidin agus mar sin de. So níor bhaithí sé có actranach bhí mé hen i Morocco agus ní romábalta na cóthraí a léú agus bhí siad an san scripta Arabach. So héal tú nar a bhí tú i Morocco goró tú in áit eile ar fad. Baléir deit goró tú in san Afric. Ach in san Tuirc bhí sé hocail ar bhil tá mé in san Europe san áit bhfuil man seo. Well, fiú bhaine digan tú mas san Europe a bhí tú ar náid tá buint mhór agus tá na cyflinte stoi ar siúil go fáil idir an Tuirc agus an Réig agus ar náid is cyfan lom héin an abitur Réigeacha eiceil agus bégan tú a gola duilmí an rudbag staidir a bhí deantón fiú bhain leis an rud a léú. Nis ba mhór an coidú dú an cinál bon idithas a bhí agam nis níl gréige sé bhí agam ach fiú bhain na cóthaí ar na siopaí thuculat farmácion agus na rudí seo nuair a hiig tú nach ró F mar F róhanach an. So buinn sin leis an bhúintireacht agus leis an idithas agus an joculat a rá gur tiomsaíthe den oran go ró stáithe hanléirmhas ach spléchúbeg isteach ar dóin a Bhéarla, mór góin an Bhéarla, go ró sin an in san oran nuair a bhí daoine as Canada, as America, as na héite a lig ina Lórtar Bhéarla an. Mas a cantar impiriúlacht an Bhéarla mas maile is dóithe go bhfuirmid an léirú sin. Muintir hasanna an taon drámháin a bhí a géirí an Bhéarla a chur chun cin. Na daoine eile bhí siad brasáasta just Bhéarla hagus ceart go leor ach ní róin úlbhíon nó in phlean eile i gceisteach hiag siad ná mai go leor tá Bhéarla agin ach ní róin crusade ar siúla acu mas mai leat. Well, is dóithe nach seach an áit le metasólaíocht na Tuirce agus tá sugad an star na tíre a hairinte níos mar nach muinneann sé sin go ddíireach leis an scéal a dtéann tú tan scéal an leis héin agus caiime rá gur bhain mé soltas as an scéal. Stáithe margheallar an eispeir is bhaintireachta bhí an mar bhí mé ábalta sin a hiagbheal go hinnta mai agus ar náide an dóid ar bhfuil tú le cultúr
bhí difriúil agus an teachla chéile agus an dóid a bhí tú ábalta a gáil an dóid a chuí an cultúr sin a bhéimart bhealach neahí sé a bhéim ar gcósaní na sasanní. So gur maigad a héimeis be muid a caiint le chéile a réist. Gur mé maigad héimeis be muid cinse.